Qab yias dua thiab ntsuas cas na. Ib yias tsis sib haum li, nkag qab hlua xwb. Txog no yeej xav ntau kawg li thiab na. Koj no siab ntso li cas vim rau qhov tias cov nyuj no yeej sib phim lawm. Ntoo lawm ntoo ntag na. Ntoo mas loj, ntoo mas loj, yuav khiav mus tsev xwb. Yuav tsis tau loj loj hnyav li hnyav. Koj los yeej tsis txaus siab, kuv tsis txaus siab, kuv kom txaus siab. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws, peb sawv daws kuj cab nyuj tuaj tso sib nraus coob kawg nkaus thiab na. Xws li tus txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj peb los mus sib cog saib ib tug nyuj tu loj hlob los nyob rau sab Maus Oo na. Xws li tus ntawm no kuj yog tu loj hlob los nyob rau sab Maus Oo. Zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tus no nrau tsis laib tod koj pais ces puab tso cov, tam no swb cov kub ti ti os. Xws li tus ntawm no kuv kuj ua ntu saib ib ntu ib ntu los mus kuj yog tias nrau tau zoo kawg nkaus li thiab na. Kuj yog ib tug nyuj nrau tau zoo kawg nkaus li thiab. Kuj yog tu loj hlob los nyob rau sab Maus Oo ntawm no. Cov nyuj loj loj li no kuj yog hais tias tu ces yeej nyuaj kawg nkaus thiab na. Thiab lub caij no ces kuj yog lub caij ua liaj ua teb lawm, ces kuj ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws tsis tshua muaj sij hawm cab nyuj tuaj tso sib nraus yom. Lub caij no yog lub caij liaj caij teb lawm na, ces kuj ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj tsis tshua muaj sij hawm cab nyuj tuaj tso sib nraus rau peb tau saib. Xws li tus nyuj ntawm no kuj yog ib tug uas tus kub ib nyuag me aiv me ntsis na, ho tus nyuj kuj yog ib tug nyuj hom nyuj loj loj, tab sis mas tus kub txawm me zog lawm los yeej txawj thiab. Tus ntawm no raws li kuv pom pom nrau los kuj yog tias nrau chob zoo kawg nkaus na. Tus kub ib nyuag me aiv zog tab sis mas kuj phim rau tus nyuj thiab. Tus nyuj kuj yog ib tug nyuj loj siab kawg nkaus li, tab sis mas tus kub ho me aiv me ntsis lawm. Tab sis yeej phim rau tus nyuj thiab, vim rau qhov tus nyuj kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj thiab. Tsis tau laib tso nrau, nws tsib cov nrau ntev ntev saib li cas puas phem ntev ntev na. Txoj kev tu nyuj sib nraus no kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus na, rau qhov tias khwv tshaj plaws li. Xws li tus ntawm no tu, hnov lawv hais tias yuav los nyob sab Pham Las Vej no na. Kuj yog ib tug heev nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws li. Hnub no kuj yog yuav cab tuaj tso nrau nyob rau peb lub tshav Maus Oo ntawm no. Lawv kuj cab nyob rau sab tim Nab Lam Kaus Hais tuaj na, yuav coj tuaj tso nrau nyob rau ntawm peb sab Maus Oo ntawm no. Cov nyuj loj loj li no kuj tsis tshua muaj cov uas los phim nrau thiab, tias kuj tsis tshua muaj nyuj loj phim yom. Rau qhov hom nyuj loj loj li no ces nyob rau ntawm peb lub zos tam sim no kuj tsis tshua muaj cov nyuj loj lawm na. Xws li tus ntawm no los mus rau ib tug nyob sab nram qab nram no kuj sib phim kawg thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Xws li tus ntawm no kuv kuj muab thaij thaij rau peb tau saib nyob rau sab tim Nab Lam Kaus Hais thiab yom, tab sis mas hnub no lawv ho cab tuaj nyob rau peb sab Maus Oo ntawm no ces ho yuav rov muab coj rau peb tau saib dua ib zaug ntxiv, rau qhov yog ib tug nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws li. Paj saib seb ho yuav nrau mus zoo li cas vim rau qhov lawv cab tuaj deb kawg nkaus, xuas tsheb thauj tuaj xwb ces tuaj deb kawg nkaus li na. Peb yuav los mus sib cog saib dua ib tug txiv phwv nyuj dua thiab. Xws li tus nyuj ntawm no kuj yog nyob rau peb sab Maus Oo na. Tus ntawm no kuv kuj tiv tam los mus kuj yog tias txawj tshaj plaws na. Hnub no rov qab tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau lub tshav nyuj Maus Oo no ces kuj yog tias cia siab ntsoov tuaj saib tus ntawm no xwb. Tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws li. Hnub no tuaj ces yog vam tuaj saib cov nyuj loj loj zoo li tus ntawm no xwb. Cov nyuj loj loj no nrau yog ib co uas zoo saib tshaj plaws li, npaj siab ib pliag no ho yuav nrau mus zoo li cas. Yuav zoo saib xwb xwb li, rau qhov tus nyuj yeej loj zoo nkauj kawg nkaus li. Sib cog saib nrog rau ib tug tij laug Zaj Tsab yom. Tij laug Zaj Tsab kuj tu tau ib tug heev nyuj uas loj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Li hnub no kuj muaj nyuj tuaj coob kawg nkaus na. Mas thiaj cia siab tias ib pliag no yuav laib saib nyuj sib nraus yam lom zem xauv npo xwb xwb li yom. Xws li tus tij laug Zaj Tsab ntawm no nws kuj nyiam tu nyuj sib nraus tshaj plaws na, nws kuj tu tau muaj ib tug heev nyuj uas txawj kub kawg nkaus thiab keej kawg nkaus li yom, tab sis zoo li nws muab tso rau Hmoob lawm sub, ces nws ho rov qab los tu dua tus no na. Tus ntawm no los kuj loj tau cuab xis tshaj plaws li qhov pom no thiab. Vam thiab cia siab lawm tias nrau tuaj yuav muaj ceem xwb xwb li thiab na. Rau qhov kuj yog ib tug heev nyuj uas loj tau cuab xis kawg nkaus li qhov nej pom tam sim no na. Tij laug Zaj Tsab yom, nyob rau sab Npaum Oo ntawm no. Loj tau zoo nkauj tshaj plaws li qhov nej pom tam sim no ntag. Vam thiab cia siab tias nrau tuaj lawm yuav muaj ceem xwb xwb li. Kuj tau hais tias yog nyuj, yuav kom nyuj nrau no mas yuav tsum yog tso li ob thiv no yom, muab kaw li ob thiv no na, mas thiaj li yuav nrau no. Xws li tus ntawm no kuv kuj pom lawv cab cab tuaj txhua txhua as thiv li yom, kuj nrau tau zoo kawg nkaus na. Txuas ntxiv no sib cog saib nrog rau tus me nyuam ntsuag heev nyuj ntawm no yom. Kuj yog tias hawj tshaj plaws cus tshaj plaws li. Kuj yog tias nws puas cab tuaj txog ntua ib nyuag pliag no na. Tus no kuv kuj pom nrau nrau ua ntu zus los mus thiab yom, kuj tso nrau nrau ua ntu zus los kuj nrau tau muaj ceem tas zog thiab, nrau tau zoo tas zog thiab na. Kuv kuj pom tus tij laug Yis Vaj yom, tus tij laug Yis Vaj na, nyob rau sab Npaum Oo ntawm no thiab. Kuj cab cab tuaj tso nrau nrau ua ntu zus los mus. Kuj yog ib tug me nyuam ntsuag heev nyuj uas dub thiab dub dab li qhov nej pom no yom. Loj tau muaj ceem tas zog ntxim nrau muaj ceem thiab. Yeej pom ntawd tso nrau nrau ua ntu zus ib ob as thiv los mus yom, nrau tau muaj ceem kawg nkaus na. Loj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom no ntag. Loj tau muaj ceem tas zog li. Nrau tuaj lawm mas yuav muaj ceem xwb xwb li na. Yeej hawj tshaj plaws li. Cab tuaj txog ces yeej cus lawm li qhov nej pom no xwb. Ntxim nrau tuaj los mas yuav muaj ceem xwb xwb li na. Txuas ntxiv no mus ho los sib cog saib nrog rau tus heev nyuj ntawm no yom. Kuj yog tus heev nyuj uas loj tau cuab xis kawg nkaus li na. Kuj yog tus loj hlob los nyob rau sab Npaum Oo ntawm no, los nyob rau sab Nas Nyos na. Ntawm Nas Nyos no rau pem, ntawm Npaum Oo no rau pem Nas Nyos ces kuj yog ze ze xwb yom. Kuj loj tau cuab xis tshaj plaws li qhov nej pom tam sim no ntag. Loj siab kawg nkaus li na, cov nyuj loj loj siab siab no kuj tsis tshua lam muaj lawm thiab yom, kuj tshuav tsawg tsawg tus xwb. Tij laug, koj npe hu li cas no? Soob Kaub yom, Soob Kaub Hawj yom. Koj tus nyuj no ib txwm tu loj hlob los hauv tsev los yog nyuj yuav qhov twg los na? Nyuj hauv tsev xwb yom. Nyuj hauv tsev kuj tu tau nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus, loj tshaj plaws li. Tas li nrau nrau dhau los kuj nrau tau zoo thiab as. Kuj yog tias nws qhuav cab cab tuaj muaj ob peb nyuag lwm xwb yom, muaj tej khub ces kuj nrau tau muaj ceem kawg thiab, ho tej khub ces nws kuj nrau tsis tshua raug siab pes tsawg thiab no, tab sis mas kuj loj tau muaj ceem tshaj plaws li yom. Ces nrau tuaj yuav muaj ceem xwb xwb li na. Loj tau cuab xis tshaj plaws li qhov nej pom tam sim no ntag. Tij laug, koj ho puas muaj lej xov tooj tej tso hauv no tsam muaj cov aib lawv ho nyiam raug koj tus nyuj thiab yom? Sim hais ib lwm rau hauv no. 9402282 yom. 020 yom, 030 yom. Seb leej twg ho nyiam raug thiab no ho tuaj saib nyob rau peb sab Npaum Oo ntawm no na. Loj zoo nkauj tshaj plaws li. Loj muaj ceem tas zog na, ntxim muaj ceem xwb xwb li na. Ntawm tus nyuj ces kuj los kuj loj tau cuab xis kawg nkaus li thiab.